adlaw-adlaw man niya patyo ni nga mga virus ganun nga bakterya. Ganun ang viral. Because of the MCT. Kanami, isang point Monolaurin, monocaprilin, and monocaprin, no? D3 Bio. Ako si Richard, isa ka tricycle driver. Nanggaling inulo ko, naibaluan ko nga taas, nagali akong blood pressure. Painom ko ni Mrs. ng D3 Bio, 3 ka bisis sa isa kadlaw. 1 month lang, nakuha ng lingin sa ulo ko. Nagdubo na akong blood pressure. D3 Bio. Ang D3 Bio, yung may VCO. Ang VCO, yung may D3. Mga butika. Ang D3 Bio kapadasig sang imo metabolism through its medium chain triglycerides and also ketones. Kung dasig ang imo metabolism, dasig ang pag-usar sang imo blood glucose, meaning to say because of thermogenic effect. Thermogenic effect, correct, no? Ang ambal ni Doc gina, ang mga tawo, usually ng mga pigado gid, why ni kwarta magpa-lab test, no? When sa ambal niya, ay ba, si virus ni, bakterya ni, wala kwarta mong, hindi ka kadto sa laboratory para magpa-check up. Kung magpinalagpat ka man, inom sa mga antibiotics, di man lain man na, no? Kalanan ang antibiotics niya should be prescribed by the doctor. Ang mga antivirals niya should be prescribed by the doctor. But if you take a natural antibiotic or antiviral agent in D3 Bio, why niya side effects? Kaya nga nakanami, Sir Boy, wala ni resistance. Why niya resistance? Oh. Di siyempre, ang monolaurin niya, ano pa resistance kaya na siya mahimo pagpalapit sa monolaurin, wasaag na siya. Because monolaurin by nature is created to kill viruses and bacteria. How could we prove that? Monolaurin is present in breast milk to the form of lauric acid. Kaganami lang sa D3 Bio, Sir Boy, nga natural antibiotic, antivirus, kag antifungal nga hindi mapiktuhan ang aton selula sa lawas nato niya. Kag hindi mapatay ang good bacteria. Correct. Hindi, amuna, that's the beauty of it. That's the innate intelligence of monolaurin. In short, amo na lang, Sir Boy, ang monolaurin, hilo sa tanan nga kagaw. Correct. Amo na. Kung gailanat, kung kasipon, bakterya man, virus man, imonolaurin mo na ara sa D3 Bio. So din ka pa bala, Doc Ramil, sa ordinaryo nga vitamin D3, nga ga-boost lang sa immune system. D3 Bio na. Kung D3 Bio ko, kay D3 may Bio bodyguard or security guard, may police station pa ko. Pero kung D3 ka lang, police station lang imo. D3 Bio. Ako si Gabriel, nagalibogin ang akong ulo kung paano magpaniwang kaya wala na tayo mag-exercise. Ilawan ko inom ang D3 Bio with BCO. 2 weeks ko pa lang ang pag-inom. Nabatsagan ko ng paghalog sa akong dilargo. Nagamay ang akong nga buyon. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. VCO yung may D3. D3 Bio. Ako si Karen, kadamo gid sang akon hair fall, nag-indi manami ang akon nga kutis. Nag-try ako tumar sang D3 Bio kang naghining akon buhok kag nagkinis ang akon kutis. D3 Bio. Ang D3 yung may VCO. Ang VCO yung may D3. D3 Bio. Health News. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
sa inyo, serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo, may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo. Serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Balit na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw. Buong mundo'y mapapawaw. Para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Let's go! Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. All number one station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo. Las 11:05 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang AO Executive Optical. Love your eyes. Kag ginadulong man sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist. Kag ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, di superior antioxidant. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino.
Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. 11 Mbps. Kampiyon, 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 kampiyon! Kampiyon, kampiyon, kampiyon! Saboroso! Kampiyon, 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 kampiyon! Mayong aga mga kakifoy! Kamusta na ka muna? Welcome na sa atong sininga pagpangalagad sa subong edisyon sang 11 Mbps mga balita kag public service diri sa K5 News FM Iloilo. Subong adlaw Lunes naman, sapit sa 6 na sa bulan sang Oktubre. Basta mga kotoran naton da, kumusta Christmas tang palabuton? Ay mga nakita nga mga Christmas lanterns, mga palamuti sa tion sang Christmas, sa mga puluyan sang aton sini mga kotoran, bot silingon nga preparado na. Kwarta na lang kulang. Mga balita, subong kag informasyon ha. Ang ginabantayan ko nung subong basi kung may kodita kodita sa Senado. Kasi maisla naman kuno si Senate President Vicente Soto III. Ito kabalo kita ang minority siyam sila mo. Tekon siyam 3 siya kinanglanti, 4 lang kulang. May mga dinahom-dahom. Isa diri si Senator JV Ejercito. Mabiya kuno sa majority pero ini man sa makadto sa minority. Mangin independent na lang kuno ini siya, si Senator JV Ejercito. Plus ang balita nga si Senator Panpiluping Lacson nag-resign ini ka senadora kuno nag-resign siya bilang chairman sang committee sa Blue Ribbon. Bangon kay madamo kuno sa mga naglain bot siya. Si Senator Alan Peter Cayetano naman, ambal niya ma-resign tanan, alin sa vice presidente hasta sa presidente, hasta sa vice presidente, hasta mga senador ag mga katapos ang kamara. Ano ka man imo Alan Peter Cayetano man, ma-resignon muna sila. Ambal siyang, sino ka? Ano ka? Di ambal gani isang utod niya si former Taguig City Mayor Lino Cayetano.
dapat yun nga mag-set yung example. Ang utod niya nga si Alan Peter nga una siya mag-resign. Una siya kuno resign. Utod yun na gid niya, gambal ha. Para kuno mag-set siya isang example. Ay ti sakat yung gambal nga ma-resign ang tanan katapusan ikaw ya hindi mag-resign. Di utod mo nagambal. Former Mayor Lino Cayetano sang Taguig City. Kaya para mag-set siya sa example, una sa resign. Malamo sa mga reaksyon daw ay gins may nagapabor kay Cayetano dia. Kasi niya ay piya pa kani mapatuman ang ginatikal niya nga 10,000 pesos kada Pilipino. Samtang ambal ni Senator Panfilo Lacson ay kagtanan sa snap election. Ini lang ang mag-resign, kung resign na presidente, vice-presidente, senador, ka mga kongresista. Tapos na kuno mas snap election. So no, kay Senator Lacson nga ang snap election call wala sang nabutang nga snap election sa konstitusyon. There is nothing in the Constitution na naka-provide siyang ginatawag na snap election. Ang ikaduwa, sa kay Lacson, hindi makasolve sa problema sa korupsyon. The contrary is true. Ay sa kay Lacson nga certainty of punishment mag-deter kuno ini sang korupsyon tod. Especially on ang swiftness of conviction is proportionate sa mga government official rank. Kanunta hindi ta magpati sina kay damo na subong ka question ganin isang ICI kakundin ginasta ang ila investigasyon. Kaya nga may mga natabo na mo. Sang panahon ni former President Benigno Simeon Noynoy Aquino III, may 3 siya ka mga senador nga ginpapriso bangod sa PDAP scam. Napriso sa to si former Senator Juan Ponce Enrile. Napriso sa to si former Senator Ramon Bong Revilla Jr. Napriso sa to si former si Senador Jingo Estrada. Sa panahon ni Noynoy Aquino. Pero pagpungko, pagbulos ni former President Rodrigo Duterte, ining 3, si Enrile, si Estrada, kag si Revilla, nakagwa sa prisuan, nakagwa sa custodial center sa Philippine National Police sa Campo Crame. Ginbulos nila si Laila de Lima. Ang kay Laila de Lima ganito, former Senator Laila de Lima ganito, butang-butang lang to ya, gindugang-dugang lang to. Ang subo-subo sa saging, drama to. Kita nyo, nagwa ang kamaturan. Ano ang garantiya? Granting for the sake of argument na may mapriso sa korupsyon subong sa panahon ni Marcos. Anong garantiya nga pagbago naman ang administrasyon, lain naman presidente, kasi makagawa naman sila? Igwaya exercise in futility. O yang nagtatyempo ta kung wala man lang sang padulungan. Ay subong nga panahon, kung incumbent ka senador, incumbent ka congressman, ginakusaran nga may kickback, o nagapangalipay ang mga kontra, ang kontrapartido, ang mga ginperde, ang mga naperde. Kadaw ka sour gripping ba? Kadaw matuod yan? Ay pa kami maprobahan, tuod na para sa inyo. Budlay man nga patong-patungan mo, may muan mo, istorya, tawong wala sa kamaturan. Kay ang korte, ang legalidad, ang hostisya nagakinanglan sang ebidensya. Hindi nga hukos-pukos lang, utik-utik lang. Kaya may mapriso man. Ako daw ay padulungan niya. No, uyang na tatimpos na. Believe me, protesin nyo, guro, kung pati ko mo Nasampol ko lang kanina sa panahon ni former President Aquino. May mga ginpapriso nga mga senador bangod sa PDAP scam.
ang utok-utok sang pinapscam si Janet Napoles. Kapila kabisis nga na convict sa nanoy tuhay nga kaso. Pero ang mga gintodlo nga nakabaton, nakagwa sa prisuhan. Nakabalik sa pisto. Si Jingo Estrada nakabalik bilang senador. Si Juan Ponce Enrile natapos na term niya, ginapoyen siya nga Presidential Legal Counsel. Amo na bla si Bong Revilla nakadaog man pero sa buong eleksyon na perde naman. Ang pamangkot may padulungan gid bla ini. Tikon kamo nga mga opisyal nga nagapati nga may padulungan. Kaya ginasugo kamo sa mga boss nyo nga idiin gid. Nakuno ka kuriit ko no. Na iniway magali ka kuriito alipay maganito sila kay daw ay ebidensya. Mga barangay kapitan blang gusto gid nila madiin blang iban nga tawo. Kaway gani sila ga obra sila obligasyon gali kay ga hindi ka tawo ila leaders mo nga pumuluyod nila kundi ang tawo nilang Diyos nila. Ato sa ospital. Tukangan tani karon diri sa aton sini nga pagpagalagad sa nagapanguna nga balita lokal. Ipa-review ko ni Mayor Raisa Chu ang ining kontrobersyal ari kuha man alleged nga overprice. Una, number 1 ang 4.1 milyones pesos nga pagpatop sang pedestrian overpass dira sa may corner San Rafael kag Diversion Road, Mandurriao, Iloilo City. Kag sunod ang alleged nga overprice nga hambal sang kilala ko nga kontraktor nga 798,000 plus nga ko pabrahon sina tatlo na naka-apply tatlo na naka-waiting siya na mabra. Hambal sang kontraktor legitimate na kontraktor may lisensya why ni siya ka panghulam lisensya pariyo sa mga kilala ta mga kontraktor gini siya kay may lisensya. Nga ko pabrahon sina, ibiding ko. Basta hindi lang sila... Wait na. Tatlo ka waiting shed para sila mahuman ko sa almost 800,000. Ang manang sapat atop sa sang pedestrian overpass sa Diversion Road bla 4.1 million. Kapila na ni ginpunduhan ng overpass ni may national government, may local government. Grabe no. Sabagay adamo man gabayad sang 300% nga real property tax sa syudad. Gabako ka lang galing kay may mga balay na sa dugay-dugay nga ma-embargo na sa syudad. Tungod kay wala kabayad sang RPT kon real property tax. Para na si K5 Gini ko yunan. Check naton siya kay ipa-review ko ni Mayor Raisa Chu. Ano Mayor sa Isak Malo? Nga may project lang muna. Basi kung previous Mayor pa niya, basi 2024 pa niya. Ito ang balsang kapitan why makanis lang nangayos na. Ang balsang former barangay kapitan, why man siya nagpangayos na. Ang waiting shed nga, ang purpose ang waiting shed nga kung magulan, hindi ka mabasa. Pero ini kang waiting shed, bisan may atop. Pero kung magulan, mabasa ka lang yapon, so na-defeat ang purpose. Kaya kung magulan, waiting shed doon, pero mabasa ka man yapon. Kaya kung di na-defeat ang purpose, o magtagiti, init, mainit man yapon. O magbubuang ulan, basa ka magyapon, tanong pulos ang waiting shed nga mo naman. Kaya binyo na gid sa mga pumuluyo sa syudad si Iloilo. Why kensinde, ini kensinde, kag ini kabalo. Kadamo naman sa mga kontraktor di, kadamo sa mga kontaktor di. Iban gani da mga barangay kapitan gani di man da kontaktor man. Nga kontaktor, kay ti nagapanghulam sa lisensya mo. Mas madamo pag ganing kontaktor sa kontraktor. Sekretary na ang report ni K5 Jenny ko yun na nagikan sa City Hall. Ipa-review ko ni Mayor Raisa Chu niya. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Jenny.
K5 John, ipa-review kag magamitin pa si Iloilo City Mayor Isa Treñas po ang Iloilo City Engineers Office kay K5 John may kaangtanan sinino sa ginaaligari nga overpriced nga duha ka mga proyekto kay K5 John. Ang dihining duha ka proyekto amo ni ang waiting shed didto sa Katilingban Molo kag ang pagpaatop sa overpass sa Diversion Road Mandriawa. Di ang ambas ng alkalde nga wala pa siya or wala ya panabaton ang report ng CEO ipatawag ya pa since ining duha ka proyekto ka K5 John ang hindi pa sa idalom kung iya termino ka K5 John. That's why i-check ya pa. With all due respect kay Mayor Isat, so ay giman sa balo kay ti sang June 30 lang sa ng pungko mo. Oo, ti ang ining duha ka proyekto ka K5 John 2024 pa ni. Ti amo na nga ipa-check niya. Ilabla ka K5 John, may full interview kita kay Mayor Isa Treñas. Pamatian natin ang alkalde. Matianta kay 5 Lawrence. Wa ay pagid ko pa finalize ang ila kay mag-present. Wa ay ko pagid na kay wa ay pa kami meeting kay na-review pa nila. Hindi niya sa under sa office na yan. Before 2024, I think. Ginalagtaw ko kay ang sa Subong, wa ito may na-implement ni Eni from June 30. Kay we know man ang process, no? But gina-review natin sa team. Anong scope sa review na yun? Wa ay pagid ko pa finalize ang ila kay mag-present man sila sa wa ay ko pagid na ang statement ni Mayor malipot lang since hindi man siya fully maka-expound further kay wala pagid Wabsak balo. Amo kanina nga narespeto taman si Mayor Raisat so kay ti John lang sa nang pungko June 30 ti ini nga proyekto 2024 pang plano ti napunduhan guro 2025 na. Amo na kay K5 John, malaan taman kung paano ang proseso ya sa mga government, especially if it involves large amount of money kay K5 John, may mga proseso pa natin. 2024 na punduhan, pero ang implementasyon 2025 kay K5 John, same as ining sa overpass, no? Kaya doon napasar ni ang budget kay K5 John last year, pero subong lang na umpisahan subong lang na-implement. Yes, ang implementation subong lang ato 2025, August 2025 lang. Yes, K5 John. So ti banda ko may nabala naman na siya galing kay ti gusto yung maging opisyal guro Kadin siya naggalin na on leave siya bago ulit balik. Nakabalik siya kay K5 John, naka-on leave sa September 24 to 26. Okay. Pero pagka 27 kay K5 John, nagbalik naman niya opisina si Mayor Raisa. Other than that, kay K5 John, wala nang kita information kung naka-leave siya. Pero kay ina, napamangkot man ang... Last Monday, naka-opisina naman siya, di ba? Last Monday. Yes, kay K5 John. So, kay subong ara man siya. Yes, kay K5 John. Wala tonta na. Wala tonta ang kwan ang pag... kaya tini man kinanglan nga siya gid na ang baluon ni gid ang tanan-tanan nga parte sa proyekto mo. O trabaho ina sa City Engineers Office kag Office of the Building Officials. Actually, kay K5 John, ginting ungaan taman nga laboton ang city engineers, no? Pero ang hamba nila, ang makasabatas ni kay K5 John, ang city mayor's office. Yakaton lang man tani, kay K5 John, magkaruhan bala kita kung diin may breakdown sila sa pondo bala kay K5 John, especially dito sa may waiting shed, kaya wala gid kita idea kay K5 John. Pero waiting shed kag ang patop sang pedestrian overpass, ay gid papilis nga mahatag ang City Engineers Office, kay ara na kuno sa City Mayor's Office. Yes, kay K5 John. So depende na si Mayor, kay Mayor na. Siguro ti mapabriefing man siya sa mga taga City Engineers bunga adlaw. Para makapagwa naman para makapagwa man statement kag may wawart naman kay may paid news naman. Depende pa na ya kay kay duwa na semana daw ay paid news how? Ano tabo? Nanotisyan ko duwag semana way paid news mo. Kanotis ka? May ara kita nakita kay Fabzana. Subong nga semana? Last week. Dako duwag semana way ko kita wayaw. Tendan ta ka link. Okay kay nagligad to ka ulan no, kaanaw ang mga paid news no?
Subong doon naglaka-laka. Ano ay gid gani? Oh, do mo nakalaka Oh, na no lain na ano na lobsan budget. Paid news mo. Di ba silingon pinairan nga pag balita? Di ba? Hambot lang yun, kay Farzan. Hindi kita yan na makahambal. Okay. Na daw naglinong pero nabadaan ko na nga ang naglinong subong. Tingin-tik lang sa akon karon. Oo. Dara ka na si Tihol, ang nagutik sa akon, taga si Tihol man. Ikaw pre nga daw naglinong ang paid news, daw ayaw. Yabalaan mo, amonim mo to. Agle. Why sa may kotek si mo da? Wala ko yung nagapamangkot sa mga muna-muna. Titanan, malam mo kon media kita, jack of all trades kita mo. Master of all, hindi kay master of none ha. Jack of all trades, master of all. Jack of all trades, master of all. Amugid. Tanan-tanan dapat mabalaan ta. Wala mo mga balita ni may ara nga mga empleyado da nga gamon mo to, may atara man sa kapihan. Mga kilala lang nga mga taga Stihol. Amo man sa Kapitol. Okay. Dawgin dayaw ni Mayor Raisat so ang marasig nga pagdakop sang pulis kahapon sa suspek nga nagtiro sa Plaza Haro. Ano ang rason to kuno kay ginbayaan siya? Sang live-in partner niya. Basi daw no kuan man to. Basi kon bululigan to, hindi pagbuligan. So far basi wala mo naniro siya. Kay nagbatyag sa mo. Naging bayaan siya. Basi buligan ni Mayor tong nagtiro. So far kay wala pa man nakapagawa sang statement ang alkalde about it. Doon nagpasalamat lang sa kay Farzan. Gindayaw niya ang mga kapulisan sa Haro nga madasig nga nadakpan nila ang nagtiro. Pero mayon ang kani kay ang gintiro wala migo. Amugin. Plaza Haro pa ha. Ramo tawo ha. Sa kilid sang fountain lang to kay Farzan. Alam mo, kagi ka nga ginbrikan studio mo. Oo Diyan ba tagan mo? Sakit sa bote kay Farzan mo. Loy gana maghulag. Agle! Patay ka lang kay Farzan sa hindi ka kasakit. Ang kilala ko, sobrang kinadagyan niya. Basi ko na trauma to kay kumayaan yung sang live-in partner niya. Basi buligan sa syudad? Doon sila plano? Wala pa man kay Farzan. Try naton, mangkoton kung basi may ihatag na assistance ang syudad sa bus nga nagtiro kag sa natirohan kay Farzan. Isa pagkabalo naton kay Farzan kahagabi ang biktima to ang lalaki nga way na igo mga gintiro sang or ang bag-o nga kahagugma gindala sa hospital. Ining suspect dito yan sa kustodiya sang Iloilo City Police Station 9 kay Farzan. Okay. Salamat yun kay 5 Gini. Bantay mo na si Mayor ha, basi mapagawa sa statement after nga ma-briefing sa taga City Engineer's Office Oo, actually kay Farzan wala man na yan. Ano lang man niya, gahulat naman kita sang record, no? Kasi nga isa sa advocacy sang syudad ang transparency and accountability. Let's be transparent kay Farzan. Amo kanina sa mga transparency man lang advocacy sa syudad nga mangayo kita kopya. Sang parte sa program of works ning pagpatop sang pedestrian overpass sa Diversion Road kag sang waiting shed nga hindi nila mahatag. Tiway sang ginatawag nga transparency kung magamuni. Gaano pa kay Farzan? Basta ginagather pang mga data at pala kung maglabot na. Kasi hindi man nila mambal nga data privacy law na. Ito public record, public record niya mo. Daw halin pa siyang nagligad sa mana ni pinangayuay, tas ang kopya daw ay siya sa minatag. Gani. Sabi ko, transparent man bla. Transparent, siguro ba selective nga transparent? Selective, kung pabor, transparent, kung di gani pabor, tago-tagoon. Selective ina, kay 5 Jenny. Among ginta kay Farzan. Pero amo na, lato-laton ta kay Farzan kay bas may mga ginahit sa pamanya ba sila nga mga record pag may mga kinahanglan pa kay Farzan nga tapuson. That's why nga asusubong wala pa kita nakakuha sang copy no sining project details sa sa Katalingban. Si Mayor Raisat so bago lang ni sa nagmayor mo tagaan ta man sa tsansa anay nga makakwanda kay ti June 30 na sa nagmayor mo.
Siguro damo pa da sa mga bagay nga dapat ya mahibaluan sa pagpadalagan sang sudad sang Iloilo. Sa kay 5 John sa October 8 ika 100 days pa lang sang alkalde. Ibag pila pa lang ka adlaw ka kay 5 John. Ate amo na gani sa October 8 bantayan naton since ma-deliver man siya no sa iyang state of the city address sa kay 5 John. Dito may mga notable man siya kay hambal kag ano man ang progress diri sa syudad sa Iloilo kay 5 John. Okay, salamat yun kay 5 Jenny. Sige kay 5 John, ini nga balita ang gadalon sa inyo sang DTX Coffee Mix. Nakakapika na ka detox ka pa. Report na gikan sa Iloilo City. Ini si K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko. Kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madam mo gid nga salamat sa report ni K5 Jenny Kauyunan nagikan sa City Hall. 11 Mbps. Aton sini nga pagpangalagad 11 Mbps. subong sini nga odto mga K5 ti mga balita subong nga ginadulong naton balaho sa aton sini nga mga tag palamati sa bilog nga syudad kag probinsya sang Iloilo. Ang ini nga porsyon na ginadulong sa inyo sang Klinika de Tribayo di antiviral kag antibacterial specialista. Subong ka panahon sa tag-ulan, mainit, maulan. Ti ang balatian ta sini trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Mga bacterial disease. Ti maayo gid ni para nga malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo. Mag-inom kita sang Ditribayo adlaw-adlaw. Kay ginapatay nga sini ang mga bad bacteria, mga fungi, mga parasites. Kag subong man mga viruses nga ara sa aton sini nga lawas. Bangod siyang iya sini nga extra virgin coconut oil nga ginpamanan sang vitamin D3. Effective gid ini ha. Mga viruses katulad sang dengue, subong dengue naton basta tag-ulan ti damo na mga bata nga mga lamok nga may dala sang dengue. Kung nag-a-start ikaw sa balaon kag matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas malangin mo hilanat kag may kaupod nga sakit sa ulo, pagsuka kag palanakit sa kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pula nga rasis nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Ini tanan ang sintoma kon patimaan nga basi may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang Ditribayo. Ang Ditribayo ang superfood supplement kag hinimo gikan sa extra virgin coconut oil kag ginpaamanan sang vitamin D3 nga maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides kalin sa extra virgin coconut oil nga parte sang Ditribayo ang ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin nga halin sa Ditribayo ang ginakonsider isa sa mga pinaka-epektibo kag pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa Ditribayo pinaagi sa medium chain triglycerides ini ang pag-usar sang vitamin K sa aton sining lawas. Ang vitamin K isa ka fat-soluble vitamins nga nagapugong sa sobrang bleeding o pagdugo kung nadinggi ka. Ginapanami man sa Ditribayo ang pag-usar sang mineral nga calcium nga gabulig man proseso sang platelet aggregation nga malikawan sang lawas ang bleeding kung naimpiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok na may dala sang dengue virus. Di kawan nga mag-stock sang tubig nga walang sang taklob sa aton mga puluyan kaya mag-inom ikaw sang Ditribayo di superfood supplement para layo sa dengue. Gusto mo mag-Ditribayo ka, gusto mo nga hindi ka magmasakit, mag-Ditribayo ka kag parisan mo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ginpabaskog nga vitamin C sa mabaskog naton nga immune system, ang mabaskog naton nga resistensya sang lawas para malayo kita sa balatian. Mighty C kag Ditribayo di kalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Idulong sa imo sini mga puluyan o kung magkadto ka mo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. At diri sa aton sa Iloilo, dira sa Pasig City sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Nga subong adlaw Lunes may libre nga consultation kag check-up. Kag subong man available man dira sa Cosmart, Kalinog, Iloilo.
sa Orbi Street Miagao Iloilo kag sa kag sa Ilope Street kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Kaya hambal ni Dr. Amiloy, prevention is better than cure. Maposponggan nga ni ka magbalatian kung nagainom ikaw sang D3 Bio, nagainom ikaw sang DTX 500, nagainom ikaw sang Mighty C, ka nagapangapi ka sang DTX Coffee Mix. Kay mabudlay bolngon kung nagabalatian ka na. Kalagan ng kali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Mabalik kita dugay-dugay sa dugang pang nga mga informasyon ka mga balita diri sa aton sining pagpangalagad. Standby na mga ka-K5. K5 News FM. Sa tagsa kapagtilaw, sa gihapon mangibabaw, ano man ang kabudlay, importante nagaulog tanay. May iwang nga magatuhaw, sa tagsa kapagbutaw, at yun lang na panumdumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, ibatan ng problema, magkamon kang magluho sa bagunga paglao. Wala sang maya ay bisan anuman kabudlay, wala sang maya ay bisan anuman kadugay. 2016, sa Winipiyado ako ni Dr. Mili. Before ko na Mexico, almost a decade ago, dahil sa ito, ako sa 2-year na plan sa life ko. Dali ko na-grow, dali ko na-achieve ang mga bagay na gusto ko, dali ko na-achieve ang comfortable life. Dahil ko na-achieve sa mga pagpilaw. And I admit there were times that I really want to give up. Only ang nagpapasis ako was ang trust and confidence of the CEO sa ako. Budlay, magbiga sa tao na nagsalit sa ako. Panghihinaan, magaluya lang, pero tuloy lang. Magpagaya sa lahat. Yes, wala ka na. Ugot nga magkaptanay, atong gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhan ta sa kalipay. Wala sang baya ay bisan anuman kabudlay, wala sang baya ay bisan anuman kadugay. Ang Diyos mapalos. Ako si K5 Manilin Abarapan, o kung mas kilala bilang Manilay Manil. Halos 4 na tuig na ako nga nagaservisyo kag empleyado ni Dr. Nicole. Nagsugod ako bilang isa ka empleyado sa mainstream media. Gani sa nagbukas ako oportunidad na makatrabaho ako sa K5 News FM o kung anay Radyo Bandera, daw mabudlay ang desisyon bangod magasugod naman ako sa puno. Dakong na desisyon ang pagbalhin sa digital media santo. Apan, nagpasalig ako sa akong kaugalingon na kung hindi ko pagpustingan, wala gid ako sa may matunan. Tugtog isa ka adlaw na bayluhan ang tanan nga pagpangabudlay sa sakripisyo kag dedikasyon. Naging station manager ako sa K5 News FM Sara. Isa ka kadalagtan, naging panganguyuan ko. Salamat gid Dr. Minoy sa paghatag sa akon sang kumpiyansa, suporta kag pagtuo sa akon kapasidad. Padayon kami nga magapaninuma nga mas nanging maayo kag magaserbisyo sa gusto. Dala ang respeto kag pasidungog sa imo nga nanging isa ka haligi sang amon kadalaglan.
Mga ka-K5, anuman nga mga eksperyensya ang atong ginagyan sa sunod sang pila ka tuig, kabudlay, kalipay, ag mga hamilig nga handurawan. Kita, padayon nga magahugpong, bangod wala sang bayaay, bisan, anuman na Handa magpalangga, servisyo hindi matulad. Ulit nga para gid sa inyo, kampiyon kag sincero. Pahina ng mga luha, lipatan ang problema. Magbangon kag mag-inom sa bagong paglao. In behalf sa K5 News sa Kalibo, we are very grateful sa kindness kag generosity ni Dr. Ramil Uy sa tion nga nalisdan kami, may dako kami nga challenge, wala giniya kami napabayi, wala giniya kami ginbayai, most especially sang ginbaha ang una nga istasyon, dako ang iya nga lugi sa Kalibo, ginbutang niya gapon kami sa manami nga building, gintagaan kami sang trabaho, nga dako ang bulig sa amon nga pamilya kag sa amon. Wala sing bayaay, bisan anuman ang kabudlay. Isa ra ako sa nangin saksi no sa kung paano nagdako ang network kaysa pagsulod ko sa March 2019 ang mga station pa lang sa Negros kag sa Antique, pero sa pagbinuligay naton tanan and of course with the guidance of our CEO Dr. Ramil Uy no, nangin dako nga network ang K5 News FM Philippines. Isa ka dako nga pribilehiyo ang ako nga pag-work sa K5 News FM no, tungod sa pira ka mga pagbag-o sa akon kabuhi and at the same time ang learnings nakon bilang isa ka media practitioner no, na molded sa pag-obra nakon sa K5 News FM. Sang year 2021 naglisensya ako kay Dr. Ramil nga magpahuway or magpuntat anay sa trabaho because sa pira ka mga health issues nga akong ginatubang. December 2022 nag-contact ako liwat sa kay Doc, nag-apply ako liwat and fortunately nabaton ako no, and after 6 months in-assign ako ni Doc Ramil bilang station manager kang K5 News FM Kulasi. So malipayon gid ako no sa ina nga pribilehiyo. Ginambal ni Doc Ramil nga basta very clean lang ang aton nga record sa company, may chance gid nga kita ang makabalik patas kay Reynard. Dako atong reminder sa akon nga sa trabaho dapat i-maintain gid naton ang integrity and of course ang honesty naton sa aton nga trabaho. Mabuhay ang K5 News FM Philippines. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay, wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Sa 8 years ko nga bilang isa ra ka empleyado, may mga struggles man, may mga kabudlay, but despite of that, no, ginbaton ko ang pagpanghangkat because nagapati ako nga through the leadership of Dr. Minhoy. Isa na kabudlay, isa na ka-pressure, I am very blessed sa aton mahal nga makaako, and the instrument nga gigamit niya is our boss, Dr. Minhoy. Rako nga mga lessons nga akon na an-an, natun-an, kag ang mga lessons karian akon ginakabuhi na mga better person tungod man sa akon nga pagiging inspired sa ilang tawag nga serbisyo publiko sa pagpanguna kang aking nga CEO Dr. Ramil. May mga pagdilaw, may mga kasakit man, pero wala sang bayaay, anuman kadugay, wala sang bayaay, anuman kabudlay. Ugot nga magkapulanay, aton gid nga masarangan, ang tanan nga kasubo, bayluhang kasang kalipay. Nag-umpisa kita 2019 sa K5 News FM Philippines. Nangin news writer kita, nangin reporter, the same time nagka-programa sa radyo. Nangin kabahin kita sa production team no, sa K5 News FM Bacolod. Nagumpisahan naton ang pag-inubar sa aton mga digital operations. Ginapasalamatan ko gid no, ang tanan-tanan nga aton na agom nga blessings pinagi sa kalawan sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Uy. Never ko tina-expectar
ang mga butang kag bagay kung sa diin man ko subok. Ang mga bagay nga sang una ginahandom ko lang. Kailan binagidang maglakat sa abroad, why ko ginag-expectar. But because nga aray ko diri sa K5 News FM Philippines, kag empleyado ako sang isa ka maalwan kag mapinalanggaon nga boss, nga si Doc Ramil Uy, tanan ina na experiencehan ko. Hindi nangin mahapos ang journey naton. Kabalo kita nga kadamo sa mga pwede naton makakompetensya ara ng mga dalaguan ng mga estasyon. Pero nahimo na naton, hindi lang tungod sa akon, patungod sa mga kopdanan ko nga nagmakabaka, kadaghatag man sang ila sini nga best. Despite of all of these trials, ang akon niyang kagustuhan is mapadayon ang akon nga passion sa radyo. I have this boss nga tama ka generous. So I will work for him, I will work for the station, I will work for the network. Kabalo ako nga madamo pagid sang pwede naton maubra para sa estasyon, para sa network. And I will always be here to help my network nga mag-grow pagid, kag mag-prosper pagid ang mga handom sa aton nga CEO nga si Dr. Ramil Itang Uy. Ako si K5 Reyes Peao Malay nga nagasiling wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. Wala sang bayaay bisan anuman kabudlay. Wala sang bayaay bisan anuman kadugay. May iwag na magapuhaw sa tagsa kapag ugtaw. Atong lang nga panumon, may Ginoo sa gihapon. Pahina ng mga luha, lipatan ng problema. Magbangon kang magyubong sa bagyo nga paglaon. Doc, ang promise ko sa imo ha, nga ako, bisan ako magbinutan jud ko sa akong trabaho. Kung unsa man ang sugo sa manager, tumanon ko. O sa imo ha, tumanon gyapon kay boss god. Kung makasala man gid ko, makigan man ko sa imo nimo, dawat lang ko. Kay apel na sa trabaho. Apel na po na sa imong bonus. Doc, salamat. So ang akong naanuhan ni boss nga gid siya mapinalanggaon gid siya sa iyang mga mga trabahante kay di ba? News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad pero dola ka lang tani kay dugay-dugay may TC Network News na kita. Balik kita pagtapos na may Bilyonaryo News Channel balita pa kita dari sa aton sini nga pagpangalagad. Standby na lang kamo ha sa dugang nga mga impormasyon kay mga balita. Karon sa aton sini nga pagbalik. Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong May ara ng persons of interest ang pulis sa nagtiro sa ex-convict dira sa distrito sa Molo. Pagsubong man, duha ka mga katapos sa New People's Army napatay matapos ka nagbato sa kapulisan. Kag army sa ginserbihan sila sang warrant of arrest dito sa Banwas ang Lambunaw. May NPA pagaling nabili, nabikuay na nisla. Standby ha sa aton sining pagpanubalik mga ka-K5 diri sa aton sining pagpangalagal. Standby na sa aton sining DTX 500 Health Alert ang sang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. K5 News FM, championing the line. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera.
Nagproblema ka ba nga pirmi kang luya? Pag may tisi para aron mo aptika. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipig-ibo pa. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline vitamin C, mulawas aptik pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO. Madaling pumutok, Sir Ted. DTX 500. Ako si Rolly, isang security guard. Always akong inaantok at feeling pagod. Sabi ng kaibigan kong nurse, need ko daw mag-take ng DTX 500 para ma-detox ang aking katawan. After a week lang ng pag-take ko ng DTX 500, naging masigla at alerto ang katawan ko. DTX 500. Bilis sa mga butika. DTX 500. Correct, Doc Far. Dahil ang DTX 500 ay may pinakamataas na antioxidant at katumbas nito ay para tayong kumain ng 10 klase ng gulay kada araw. Ang galing, no, Sir Ted? Oo, samahan pa natin ang Mighty C, the alkaline vitamin C para tumibay palalo, mas maging elastic ang ating mga kaugatan. At malaga din ang disiplina sa sarili, Sir Ted. Dapat din po kayong umiwas sa mga pagkain nakakapagpataas ng kolesterol gaya ng mga karne. Oo. Sobrang mamantika ng mga pagkain, ha? Kagaya ng mga junk foods, mga fast foods, at syempre sobrang kanin. Ayan, naku, only rice. Ayun nga sa mga health experts, no, na ang fast food daw ay nagpapabilis ng kamatayan. Nako, mag-isip-isip na kayo. Ayan. DTX 500. Kaya kung hindi nyo po ito kayang iwasan, dahil sa nature ng inyong trabaho o pamumuhay, ay mas mainam na mayroon kayong baong proteksyon araw-araw. Dapat. Upang maiwasan ang stroke. Mag-DTX 500 at Mighty C, the alkaline vitamin C araw-araw, upang ang inyong kalusugan ay nasa top condition. DTX 500. Exactly, Doc Far. Kaya nga, may baon akong DTX 500 araw-araw. Umiinom ako ng 3 times a day pagkatapos kumain dahil ayaw ko ma-stroke, Doc Far.
Nakakatakot. Sinasabahan ko na rin ito ng Mighty C, the alkaline vitamin C, para ako'y resistensyado at maganda ang aking blood circulation. Nako, kapos na naman tayo sa oras, Doc Far. Maraming salamat sa inyong patuloy na pakikinig at pagsuporta sa ating programa. Laging tandaan, disiplina sa sarili at sapat na kalaman ang susi sa magandang kalusugan. Ako si Ted Reyes. At ako naman si Doc Farland Sindak ay nagsasabing magandang kalusugan ay pagyamanin. Huwag abusuhin. DTX 500. Ako si Jack. Dati, madali akong magka-allergy. Kunting usok lang, alikabok sa pagkain, umaatake agad. Pero, simula na nag-take ako ng DTX 500, nawala totally ang aking allergy. The best talaga, ang DTX 500. DTX 500. Bili sa mga butika. DTX 500 Health Alert. D3 Bio Health News. Pabalik-balik na ubot sipon, mag D3 Bio ka. Sagana sa bioactive compounds na monolaurin na nagpapalakas ng iyong resistensya laban sa mikrobyo na nagdudulot ng ubot sipon. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. Panahon na para bigyan ng tamang proteksyon ang buong pamilya laban sa mga viruses. Mag D3 Bio araw-araw. Hello po sa ating mga ka-D3 Bio. Welcome pong muli sa ating palatuntunan, D3 Bio Health News. Ako po si Ted Reyes. Kinakabahan ka ba dahil nakakaranas ka ng mataas na lagnat at hindi makahinga ng maayos dahil barado ang iyong sinuses at ilong? Nawalan ka na ba ng ganang kumain dahil nawalan ka ng pangamoy at panlasa? Pagod at masakit ba ang iyong katawan? Mayroon ka bang tuyong ubo? Ang lahat ng ito ay mga palatandaan at sintomas ng trangkaso na dulot ng isang virus. Ngayong araw, pag-usapan natin kasama si Doc Farland kung paano makatulong ang Clinica D3 Bio, ang natural na antimicrobial specialist laban sa trangkaso dala ng mga flu viruses. Salamat, Sir Ted. Ang ating Clinica D3 Bio isang superfood supplement na naglalaman ng cold-pressed extra virgin coconut oil at vitamin D3. So, dalawa. Dahil dito ang Clinica D3 Bio ay nagiging mayaman sa medium chain triglycerides tulad ng lauric acid, caprylic acid at capric acid. At itinuturing ang mga MCTs na ito, Sir Ted, bilang mga natural na mga antimicrobial agent. Ngunit kapag sila ay na-convert ang ating katawan sa kanilang monoglycerized form, sila ay nagiging pinakamakapangyarihang antimicrobial na may kakayahang pumatay ng mga virus ng trangkaso, nakalalaso ng mga bakterya at mga sumasalakay pa ng mga fungi at kahit na rin sa mga nutrient-grabbing parasites. At ang pinakanakamamatay sa lahat ng uri ng monoglycerides na makukuha natin sa pag-inom ng Clinica D3 Bio ay ang monolaurin na isang derivative ng lauric acid, Sir Ted. So, double barrel protection pala, Doc Far, ang dala ng Clinica D3 Bio. Laban sa mga flu viruses, may MCTs na, may monolaurin pa. Pero ang pinakamatindi na armas ng Clinica D3 Bio ay ang monolaurin. Ang monolaurin kasi mula sa Clinica D3 Bio ay may tatlong mga pamamaraan sa pagharap sa mga flu viruses. Una, at ang pangunahin ay ang monoglycerides dahil ito ang sumisira sa mga lipid bilayer na siyang membrane ng flu virus na ginagamit nito upang makakapit at makahawa sa ating mga selula. Sa paggawa nito, inaalis ng monolaurin ng Clinica D3 Bio ang kakayahan ng virus na kopyahin ang kanilang sarili para dumami na siyang dahilan kung bakit nahirapan ang ating immune system na talunin sila, Sir Ted. D3 Bio, sagana sa medium chain triglycerides na nagbibigay sa katawan ng instant energy. Kung parati kang nakakaramdam ng pagod, mag D3 Bio ka araw-araw. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. D3 Bio. Mag D3 Bio araw-araw. Mabibili sa mga suki ninyong butika nationwide. D3 Bio. Wow, ang galing ng unang mekanismo ng Clinica D3 Bio, ha? Laban sa mga flu viruses. Kaya pala, madali kang gumaling sa trangkaso pag naka-Clinica D3 Bio ka. Yes. At di pa tapos dyan ang Clinica D3 Bio, Sir Ted. Yes. Ang pangalawang depensa ng monolaurin ay may kakayahang pumatay ng mga selula na nahawaan na ng flu virus sa pamamagitan ng pagsulong ng apoptosis o cell suicide ng infected cell. Dahil dito, napipigilan ang pag-mature ng mga viruses sa loob ng infected cell. Oras sa K5 News FM Philippines, ganap na 2:00 ng tanghali.
Live mula sa bulwagang pambalitaan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasayo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Headline. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, Headline. Senator Cayetano nanawagan na magbitiw sa pwesto ang lahat ng opisyal sa gobyerno at magdaos ng snap election. Babaeng isa sa mga sospek sa pag-abdaka sa Bugasong Antique arestado, 11 iba pa patuloy na pinaghahanap. Samantala, 2 binawian ng buhay sa sunog sa Victoria City, Negros Occidental. Lalaki arestado matapos makuhanan ng armas, bala at droga sa Aklan. Samantala, isa patay, 2 sugatan matapos makuryente sa construction site sa Capiz. 300,000 na halaga ng alahas sa isang pawn shop sa Bais City, Negros Oriental at tinangay ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Gayun din, call center agent dead on the spot matapos araruhin ng Toyota Vios sa Cagayan de Oro. 3 estudyante patay matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa Luna Isabela. At isang dalagita patay matapos naman mahulog sa sinasakyang tricycle sa Babatngon, Leyte. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali, Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan simulcast sa 62 himpilan ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita, K5 Clarissa Berha. At sa unang detalye ng mga balita, nanawagan si Senator Alan Peter Cayetano sa lahat ng opisyal ng gobyerno mula sa Kongreso hanggang Malacanang na magbitiw sa pwesto at magdaos ng snap election upang magluklok ng panibagong hanay ng mga lider. Ani Cayetano na maaring ito na lamang ang tanging paraan na upang maibalik ang tiwala ng publiko sa mga political institutions ng bansa. Itinuturing ito ng senador na isang pambansang reset button na magpapatunay na ang paglilingkod sa bayan ay hindi tungkol sa pansariling interes kundi sa tunay na pangangalaga sa tiwala ng mamamayan. Ang pahayag ay lumabas sa gitna ng muling pag-usbong ng galit ng publiko dahil sa kontrobersya ng korupsyon at kinasasangkutan ng ilang proyekto sa infrastruktura at maling paggamit ng pondo. Samantala, wala pang opisyal na tugon na mula sa Malacanang, ngunit ayon sa ilang kaalyado ng administrasyon, tinawag nila ito bilang political theater. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Samantala, babaeng isa sa mga sospek sa pag-abdak sa Bugasong Antique arestado, 11 iba pa patuloy na pinaghahanap. Detalye ng balitang yan atin sa atin ni K5 Family Palanog. Nagawang mahuli ng mga otoridad ang isa sa mga suspect ng di umano'y abduction dakong alas 6 ng gabi noong October 3, 2025 sa Barangay Zaragoza, Bugasong Antique. Kinilala ang biktima kay alias William ng Barangay Zaragoza, Bugasong, habang ang mga suspect naman ang kinilala na sina alias Terry, alias Boyet, alias Kay at tinatayang siyam na ibang hindi makilalang mga individual. Sa interview ng K5 News FM San Jose kay Police Captain Alfonso Prescia, Deputy Chief of Police ng Bugasong Municipal Police Station, kanyang pinahayag na base sa salaysay ng asawa ng biktima, puwersahang kinuha ang biktima sa kanilang bahay at sinakay sa pick-up papuntang norte na direksyon. Dahil dito nagsagawa ng hot pursuit operation ang mga otoridad sa tulong ng Tibiao Municipal Police Station at nahuli si alias Kay sa bahay ng kanyang kapatid sa
sa barangay San Francisco Sur, Tibiao. Nagawa namang mainkwesta na sabing suspect habang patuloy pa ang paghahanap sa natitirang mga suspect. Kasong abduction, grave threat, trespass to dwelling, physical injuries at theft ang isinampa ng mga otoridad sa mga imbulbado ng nasabing krimen. Samantala sa dagdag na pagsusuri ng K5 News FM San Jose, nalaman na si alias William ang asawa ni Mrs. Marilyn de los Santos ang inireklamo kamakailan lang ng mga sakada worker na kumuha ng kanilang binalik na cash advance o antresipos sa kontraktor. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, 2 binawian ng buhay sa sunog sa Victoria City, Negros Occidental. Balita hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. 2 individual ang kumpirmadong binawian ng buhay sa naganap na sunog sa Victoria City sa probinsya ng Negros Occidental. Nangyaring insidente madaling araw ng Lunes, Oktubre 6. Kinumpirma ng Bureau of Fire Protection o BFP na kabilang ang isang 58 anyos na ginang na kinilala sa pangalang Angela Pineda sa mga namatay sa sunog. Hindi pa matukoy ng mga otoridad kung sino ang pangalawang fatality sa naganap na trahedya. Umabot sa unang alarma ang naganap na sunog sa Terrad Pass Street, Lopez Subdivision, Barangay 6 sa Victorias. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang investigasyon ng BFP. Para sa MyTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Lalaki arestado matapos makuha na ng armas, balat, droga sa Aklan. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Arestado ang isang lalaki sa Barangay Rizal, Navas, Aklan matapos mahulihan ng bala, baril at hinihinalang droga sa bisa ng search warrant. Itong Sabado, October 4, 2025. Kinilala ang suspect na si Francisco Pana III, 47 anyos, residente ng Katiklan, Malay, ngunit nangungupahan sa nasabing lugar. Nasamsam sa operasyon ng 2nd Aklan Police Mobile Force Company at ng Navas PNP ang isang kalibre 38 na baril na may mga 5 bala, 2 sachet ng hinihinalang shabu at ilang drug paraphernalia. Ayon sa pulisya, may natanggap silang reklamo na di umano'y nagpapaputok ng baril ang suspect kapag nalalasing. Sa ngayon ay nasa kustodiya nito ng Navas PNP at mahaharap sa kasong paglabag sa RA 10591 at RA 9165. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Gayon din, isa patay, 2 sugatan matapos makuryente sa construction site sa Capiza. Balita hatid sa atin ni K5 Roldan Villarreal. Patay ang isang construction worker habang sugatan ang 2 iba pa matapos makuryente sa isang construction site sa Barangay Arangel, President Rojas, Capiz. Kinilala ang namatay na si alias Jan, 41 taong gulang at residente ng Nagsipit, San Joaquin, Iloilo. Samantala, ang mga sugatan ay sina alias Jumper ng Agnitan, Pasay City at alias Ilyas ng Arangel, President Rojas. Ayon sa investigasyon ng mga otoridad, habang buhat-buhat ng mga biktima ang kabilya patungo sa construction site, aksidenteng nasagi ng mga ito ang linya ng kuryente. Matapos ang insidente, kagad na dinala sa pagamutan ng mga biktima, subalit isa sa kanila ang binawian ng buhay. Tayo ng mga otoridad, ugaling mag-ingat at siguraduhin ang kaligtasan, lalo na sa mga linya ng kuryente. Ito si K5 Roldan Bisana Villarreal para sa kampiyon na balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa buong Pilipinas. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. Samantala, 300,000 pesos na halaga ng alahas sa isang pawn shop sa Baez City, Negros Oriental, tinangay ng mga hindi pa nakikilalang sospek. Detalye ng balitang yan, hatid naman ni K5 Rufa De Vero. Naiulat natin na ngayon ng mga hindi kilalang sospek ang mga alahas na tinataya nagkakahalaga ng 300,000 pesos sa M. Luelier Pawn Shop and Jewelry sa Baez City Branch 2 sa Barangay Talungon, Baez City, Negros Oriental kahapon, Oktubre 5. Ayon sa inisyal na investigasyon, pilit na pinasok ng mga sospek ang likod ng establishmento sa pamamagitan ng paggawa ng butas gamit ang hindi kilalang kagamitan.
Sa ngayon, patuloy pa rin ang investigasyon at hiniling na sa SOCO na proseso ang pinangyarihan ng krimen habang nagsasagawa ng pangangalap ng impormasyon ang mga tauhan ng Bae City Police Station. Nangako rin ang Negros Oriental Police Provincial Office o NORPO na mananatiling aktibo sa pagresolba sa mga krimen na nagbabanta sa kaligtasan ng publiko at seguridad ng negosyo. Para sa Mighty Network News, ito si K5 Rufa De Vero. Para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko, Kalingawan sa Negros. K5 News, FM. IDC Network News. IDC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayong mga K5 sa iba pang detalye ng mga balita. Call center agent dead on the spot matapos araruhin ng Toyota Vios sa Cagayan de Oro. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5, K. Buscaino. Dead on the spot ang isang call center agent matapos araruhin ng Toyota Vios sa Zone 7 Barangay Bulwa, National Highway, Cagayan de Oro. Kinilala ang namatay na si Frach Dominic Pamisa, edad 30, residente ng Lapasan CDO, habang pinaghahanap na ng pulisya ang driver ng Toyota Vios na may plaka CJN 272. Di pa makumpirma ng Kokpo TEU kung pawang minor de edad ang driver ng Vios at Innova na umanay nakainom at nagka-car race. Bago ang pangyayari, may nakuha ng impormasyon ang Kokpo TEU sa dalawang drivers, ngunit di pa nila ito maaring ipaalam sa publiko. Bago ang nasabing insidente, pagiwang-gewang na ang takbo ng Vios. Sa lakas ng impact ng pagkakambangga, naputol ang paa ng biktima na isang teleperformance coach. Nasa kustodiya na ng Kokpo TEU ang Vios na bumangga sa call center agent. Matatandaang binangga ang biktima habang nagmamaneho ng kanyang click motorcycle sa nasabing lugar kahapon ng madaling araw. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. Gayon din, 3 estudyante patay matapos sumalpok ang sinasakyang motorsiklo sa Luna, Isabela. Balita hatid sa atin, Tega K5 Mary Lore Duque. Nasawi ang 3 estudyante matapos maaksidente ang kanilang sinasakyang motorsiklo sa National Highway sa Harana, Luna, Isabela. Batay sa inisyal na investigasyon ng Luna Police Station, lumalabas na self-accident ang nangyari. Ito ay dahil ang impact ng pinagsalpukan ng mga biktima ang nagdulot ng matinding injury sa kanilang ulo na naging sanhi ng kanilang pagkasawi. Ngunit pahayag naman ng ilan na posible na bundol ng isang truck ang motor, kaya minabuti ng mga otoridad na hanapin ito. Nang suriin nila ang truck, wala silang nakitang pinsala o senyales na sumalpok o sumagi ito sa motorsiklo. Samantala, desidido pa rin ang mga kaanak ng mga biktima na makita ang CCTV footage sa lugar upang makumpirma ang sanhi ng aksidente, lalo na at hindi nila maiwasan na maghinala na may kinalaman ang truck. Para sa Mighty Network News, ako si K5 Mary Lord Duque para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Santiago at lalawigan ng Isabela. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. At isang dalagita patay matapos mahulog sa sinasakyang tricycle sa Babatngon, Leyte. Detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Patay ang isang dalagita matapos itong mahulog sa kanyang sinasakyang tricycle sa Babatngon, Leyte alas 4 ng hapon noong Oktubre 5. Kinilala ang biktima na si alias May, 15 taong gulang, isang grade 9 student sa Juan Estismo National High School, residente ng Barangay Rizal, Babatngon, Leyte. Habang ang driver naman ay kinilalang si alias Jane, 44 na taong gulang, nakatira sa Poblacion District 1, Babatngon, Leyte. Ayon sa impormasyon, patungo sana sa Tacloban City ang nasabing tricycle nang mawala ng kontrol sa manibela ang driver nito na naging sanhi ng pagbaliktad ng motor at pagkahulog ng biktima. Sa ngayon ay inaalam pa kung magsasampa ng kaso ang pamilya ng biktima laban sa nasabing driver. Para sa Mighty Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. IDC Network News. IDC Network News. At
At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad. Tiwala si US President Donald Trump na mapapalaya na ang mga bihag sa Gaza. Sinabi nito na kapag naging matagumpay ang pulong ng mga mediators sa Egypt para sa indirect peace talks sa pagitan ng Hamas at Israel, ang nasabing pag-uusap ay isinagawa matapos ang pagpayag ng Hamas sa ilang bahagi ng 20-point US peace plan. Kasama sa naging pagpayag nila ay ang pagpapalaya ng mga bihag at pagpapasakamay ng Gaza sa pamumuno naman ng Palestinian technocrats. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng Mighty C Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Dumaguete, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Rex Santos Candos sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita, K5 Clarissa Berha, para sa kampiyon na istasyon, K5 News FM Philippines. D3 Bio Health News. D3 Bio. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! BTX 500 ang aton nga suplemento. BTX 500 diabetes, arthritis, magkaayo. BTX 500 ang high blood mo sigurado magkaayo. BTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. Panyaga Time. Oras sa subong. Las 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang aslong kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakoka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakok sa sarap. D3 Bio ang suplemento ko. Kakasang upo kag sipon, kakasang tranggaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya kag virus, ubo sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko. Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga K5 ang oras. Last 12:19 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Para malikawan naton ang makamamatay nga kanser, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang mga komplikasyon sa mga balatian, bangod may balatian kita, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para malikawan naton ang insomnia, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. Para magdubo ang aton sininga blood sugar, mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500, the superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento.
DTX 500, diabetes, arthritis, magkaayo. DTX 500, ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500, ang aton nga suplemento. DTX 500, epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500, mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500, ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga kaki-5 ang oras. Last 12:21 na sa hapon. Ang oras ginadulong sa inyo sang Cebu Pacific. This time check is brought to you by Cebu Pacific. Fly tabay again and again with Cebu Pacific. 11 Mbps. Kagaron sa mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Aton sini mga balita, si nabisto ni Congressman Leandro Ligarda Libeste ang tongpat sa solar project kag Cat's Eye sang DPWH. Nadiskobrehan ni Congressman Ligarda Libeste ang mga overpriced nga mga solar street light kag Cat's Eye project sang DPWH sa ila sining distrito. Suno kay Libiste ang solar streetlight project sang DPWH sa dalanon sang Nasugbo Tagaytay Road na nagabalor sang 280,816,956 pesos para sa 1,202 ka unit o kon mayara sang 233,624.76 ang balor sang kada isa sang masobra ang triple sa presyo. Sunod sa SOR sang kongresista, ang solar streetlight project nga ini ang hindi congressional insertion kundi isa ka proyekto nga gin-download sang mga mas matagas nga opisyal sang DPWH. Dugang pa niya nga bisan ginpatigayon ini sang nagligad gid lang nga tuig madamo ng mga Cat's Eye ang depektibo o kon wala na nagagana ang nagaresulta sang delikado sa mga motorista sa baylo nga magaserbi ini nga giya sa dalan. Ginaduso ni Libeste nga panubuon ang presyo sa mga proyekto sang DPWH para masunod sa masunod nga tuig kon ang 626 bilyones pesos nga pondo sang DPWH buhinan sang 25%, makakidot ang gobyerno sang 176.25 bilyones pesos nga magamit pa para sa iban nga mga importante nga mga programa kag mga proyekto. Sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. Ginaduso ni Senador Alan Peter Cayetano nga mag-resign sa pwesto ang tanan-tanan nga mga opisyal sang gobyerno kag magpatigayon sang snap election bilang sa pagkadula o kon bilang solusyon sa pagkadula sang pagsalig sang publiko sa gobyerno. Suno kay Cayetano, may mga politiko sa gyapon nga may matuod nga taga-suporta. Mas nagapangibabaw sa karon ang pagduwa-duwa sang publiko sa mga yara sa pwesto. Sa iya sining Facebook post na ginsiling ni Cayetano nga hindi niya mabasol ang publiko kon madula man ang pagsalig sa gobyerno kag sa mga opisyal sini. Sa iya nga suhestyon ginaparesign sini ang presidente, vice-presidente, mga miyembro sa Senado kag Kamara de Representante kag magpatigayon sang snap election kag sa kondisyon nga wala sang magapadalagan nga mga incumbent officials
sa isa ka election cycle. Ginpasiguro man ni Cayetano nga magagana sa gihapon ang bureaukrasiya sang gobyerno bangod nga magapabilin sa pisto ang mga lokal nga mga opisyal pareho sang gobernador, alkalde ka mga barangay chairman nga ginasaligan sang publiko. Suno sa senador, kung ginapangalagaran nila ang mga pumuruyo, hindi dapat kahadlukan ang liwat nga pag-umpisa sini. Samtang sa balita naton sa sitwasyon sang aton nga panahon, suno sa pag-asa mahimo ining mangin pangadwa nga bagyo subong nga Oktubre kag pagatawgon nga Kidan sa tion nga makasulod ini sa Philippine Area of Responsibility. Ang bagyo halong ang ulihi nga nakitaan sa kalayon nga 2,105 ka kilometros sa nasidlagan aminhan nga nasidlangan sang extreme northern Luzon. May kabaskugon nga hangin nga may 100 kilometros kada oras sa sentro kag pagmadlos tubtob sa 125 kilometros kada oras. Mahina ini nga magahulag sa naaminhan na katundan. May posibilidad man nga magapabilin ang bagyo sa par kon ma-influensyahan ini sang high pressure area alin sa mainland China. Samtang sa iban pagid yung mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel, natalana nga ipamtang bilang ombudsman si Justice Secretary Jesus Crispin Remulla. Suno kay Senador Amy Marcos na ibuluan niya nga subong adlaw Lunes, Oktubre 6 i-anunsyo ang pagbutang kay Remulla sa ombudsman. Dogang pa sang senadora matuod nga duag itom sa gihapon ang duag sang pungsod tungod sang pag-antos nalikop sa kahangawa kag pagkadula sang paglaom. Insiling man ni Senador Marcos nga pilit ginawasak sang politika ang pag-abuso sa konstitusyon ang mataas nga salabton. Ginatawag man sini nga isa ka pagpamilit ang pagpamtang sa tawo ay hindi naman nagakadapat ang pagbutang kay Remulla. Suno sa senadora inibangod nga ang Justice Secretary ang mayara sang mga kaso kay mayara man sang lamod nga wala sang hostisya. Samtang sa katapusan naton nga mga balita, BPO company sa Cebu gin-isyuan sang work stoppage sang Department of Labor and Employment. Nagpagwa sang cease and desist order ang Department of Labor and Employment patok sa isa ka business process outsourcing company sa Cebu. Ini matapos na diskubrihan nga wala ini sang emergency and disaster preparedness and response plan sa tion nga may kalamidad pareho sang linog. Ngamo man ang problema sa ila occupational safety kag health program. Nag-isyo na sang work stoppage order ang DOLE batok sa nasambit nga kumpanya. Samtang sunod sa DOLE, isa pa ka BPO company ang ginisyuan sang notice of conference kag ginmanduan nga magsumiter sang proof of correction. Ini matapos na diskubrihan nga ang mga deficiencies sa ginapatigayon nga labor inspection sang ahensya. Lagi nyo nabatian ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo News Channel. 11 Mbps. Sa dugang naton yung mga informasyon kay mga balita lokal, i-check naton ang report ni K5 Karen Badilla.
Nagikan sa aton sining patrol bangod kay ang mga impormasyon diri mga ka-K5. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo kung saan papunta. May duwa ka katapos ang New People's Army ang napatay. Bangod kay nagbato sa kapulisan kag Philippine Army sang ginserbihan sang warrant of arrest sa Banwa sang Lambunaw. Pag subong man ang mga pulis, may persons of interest na sa pagtiro sa ex-convict sa distrito sang Molo. O check na to, naran na si K5 Karen. Samtang sa wala pa ang hindi nga portion nga nadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para balikaban naton ang makamamatay nga kanser. Isa dira ang sarcoma, isa ka rare o kung tumadasahon nga sa isang kanser apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon ilabi na gid kunyara na sa late stage. Duwa ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kon tiil, 30% sa tiyan, kag 10% sa ulo o kon sa lihok. Yari ang pila ka mga factors nga kapataas ang risko nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pag-ubag sa parte sa lawas, genetic disorder or family history sang kanser. Samtang ang usual nga sintomas ng sarcoma, pagsakit o pag-ubag sang tiil, kamot, balikawang, likod dyan, ini magiyo nga joint, hinaling ang pagkabali sang tulan, bisan wala sang rason na. Likawan ang sarcoma, kag iban pa nga sa isang kanser. Mag-inom kita sang DTX 500, kag may TC kada adlaw, kay puno ini sang anti-carcinogenic properties. Ang DTX 500, agon mapungga na pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols. Ngalin sa DSA sang DTX 500, batok sa pag-develop sang kanser. Samtang ang may TC naman, isa ka alkaline nga vitamin C. Ang kampiyon ni immune system mediator ang nagapakosog sang immune system capability sa good patyo ng mga guba ka mga selula sang lawas pinaagi sa apoptosis bago pa man ini mag-mutate kag mangin kanseros. Hindi na magulat nga magtubo pa mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon. Mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw para magapabilin nga healthy ang aton sining lawas. Check na nato ng mga report tupod sa kay K5 Karen Badilla. K5 News FM Kampiyon Report. K5 Karen. K5 dyan, patay diri no ang duha ka ginapatihan katapo sang New People's Army matapos nagbato ni sa mga kapulisan naton dito sa Lambunaw. Kaupod ang 301st Infantry Brigade K5 dyan sa may barangay Kuto, Lambunaw. Kung sa diin nagserbe ini K5 dyan ang mga otoridad naton sang warrant of arrest. Ang ining mga napatay among sanday alias William, ginatudlo ini siya nga Secretary General sang Komiteng Rehiyon Panay sang Communist Party of the Philippines K5 dyan, no? Kon New People's Army. Kung may baluan, residente ini siya sang Iloilo City kag may kasong rebellion. Kag according diri sa aton nga kapulisan kag sa Philippine Army, ang ining si alias William K5 dyan, may patong ini siya sa ulong 3.1 million pesos. Then ang iya ning naupod or ang isa pa gid nga napatay, amo naman niya si alias Badong. Alias Badong, 72 years old, K5 dyan. Residente naman ini siya sang Barangay Kuto, Lambunaw, K5 dyan. No? Kung sa din may mga pending ini silang kaso kag subject sang arrest warrant ang ining si alias Badongman K5 dyan. Kung mahibaluan, una nga nakasurrender ni sa gobyerno si alias Badong K5 dyan o galing kay tinag-updanay sila liwat ni alias William. No? Kag kung sa diin, sa pag-serve sang ato niya nga kapulisan sang arrest warrant,
nagbato ini ang subject nga si alias William sa kapulisan naton nga nagresulta sa encounter kag natiruhan gid ni sang aton nga kapulisan ang duha no ka miyembro sang New People's Army, pero gindala pa ni sila sa ospital o galing gindeclare ini sila nga dead on arrival K5 dyan. Kag based man dire sa nakuha naton nga information from 3rd Infantry Division kag sa Iloilo Police Provincial Office nga na-recover dito sa may site ang isa ka M16 rifle kag ang 45 caliber nga armas K5 dyan. Kung may baluan ang ining mga ang lead unit gid di K5 dyan, amo ang Lambunaw Municipal Police Station kag upod ang Provincial Intelligence Unit sang IPPO kag araman no ang 82nd Infantry Battalion, 61st Infantry Battalion kag ang Regional Infantry Division sang Philippine Army kag ang Pasay City Police Station K5 dyan sang ginserbe ini ang arrest warrant batokya sa duha ka miyembro sang NPA nga napatay gid K5 dyan matapos nga nagbato K5 dyan. Okay. So ang nagpatay tiya sa ex-convict sa Molo kapon? Yes, may ara na ni sang person of interest ang Iloilo City Police Station 4 sa pagtiro no sa ex-convict. Actually K5 dyan, ari na ni siya sa estable nga kondisyon si alias Banggi ni K5 dyan, residente sa Barangay Kumpanya. Kag sa pag-interview naton sa kay Police Captain Ryan Christ Inot, ginpahayag sini nga ining si alias Banggi may nakaaway ni siya sa nga isaya man kaabyan K5 dyan. Bangod man sa illegal nga droga, bali may dugay na ni sila nga daan nga hiligot anon K5 dyan. Suno sa kay Captain Inot bangod sa droga kag posible nga ining kung pagtiro sa kay alias Banggi, ting syempre ginplanuhan gid K5 dyan no kung sa diin ginsundan sang suspect halin sa kumpanya ang ining biktima nga pagadto kun tani sa may west akon sa may Salvacion habog-habog K5 dyan kay may gantuan sila sang iya upod nga si alias Banhaw kag ginklaro man dire ni Captain Inot nga ining si alias Banhaw gina-consider ni siya sa subong bilang witness kay tiamo ni siya ang hatag man sa information sa kapulisan nga posible ang suspect abyan Manila K5 dyan. Pero sa subong padayon ni ang hot pursuit operation sang aton niya nga kapulisan batok niya sa ginapahayag ang nagtiro sa ex-convict no nga si alias Banggi K5 dyan. Kag maswerte suno sa kay Captain Inot nga wala ni napuruhan ang ining victim K5 dyan. Bisan lapit ang ilang antad sa isa kag isa pero wala ni na siling nga napuruhan gid ang ining biktima nga nagapabilin sa gyapon sa ospital K5 dyan. Okay, salamat kada K5 Karen. Ang ini nga balita ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Upod sa patukon ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamugid nga salamat sa report ni K5 Karen Badilla. 11 Mbps. Mabalik kita pagkatapos gid lamang sini. Standby mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
bawat boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababatid. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM! Ang kampiyon sa show! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Ako si K5 Elgin Castallo, the Network Operations Manager para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ako si Jean Paul Generoso, ang Human Resource Manager sa 5K Broadcasting Network Incorporated para sa Kampiyon ng Estasyon, K5 News FM. Ini si K5 Ray Espeja Umalay, halin diri sa City of Love para sa serbisyo publiko kag kalingawan, ang Kampiyon nga Estasyon sa Iloilo, K5 News FM. Gikan din sa Negros Oriental, alam sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa siyudad sa Bacolod para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Gikan diri sa Dumaguete City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. At Tacloban City para ang Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Sa Northern Negros para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Sa Kalibo, para sa Kampiyon ng Istasyon, K5 News FM. Gikan sa Cagayan de Oro City para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Halilrigyan sa probinsya kang Antique where the mountains meet the sea para sa Kampiyon nga Estasyon. This is 95.7 K5 News FM, San Jose de Buenavista, Antique. Sa Rojas City, Capiz, para sa Kampiyon nga Estasyon, K5 News FM. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na Radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, sama-sama, buong mundo'y mapapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, Kampiyon na Radyo. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Madamo gid nga salamat, Barangay San Pedro
Hadro-haro sa inyo mainit nga pagbaton kag pagkinasadya kaupod ang inyong mga ka-K5. Kadungan sang ila pagselebrar sang ila kapistahan. Nagpaula naman ang 88.7 K5 News FM Iloilo sang kalingawan kag papremyo sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Ako na pinangalaki ng kape sa tango. Bisan noon muna nga wala pa nakakamahaw sa agad yung magkapto si Putsan. At siyempre ni Araman San, may isip! Sigod na! Tapor, wow! Gabi ka mga tulog ka na raso, ha? Hindi ko na matulog ka na. 1, 2, 3, go! Kasi tayo ba yung sa konta? Ilogo mo. Go. Ilogo mo. Saan ang last mo na ilogo? MBPS. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Kay sarap ng buhay lalo na't alam mo. Balik kita sa aton nga pagpangalagad, ginapangimulahan na naton si Police Captain Ryan Christ Inot, ang Chief of Police sang Molo Police Station, agin pasinunggan nga Best Junior Police Commission Officer sa bilog nga nasakupan sang Police Regional Office 6 Western Visayas. Kay may pinakadamo sang mga operation kag mga nakonpiskar. Congratulations gina sa kay Police Captain Ryan Christ Inot. Mga kape kita na isang DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Amo ni nga kape nga kon makahigop ikaw sang mainit-init nga kape nga ini isang DTX Coffee Mix nga Healthy Coffee ni Dr. Amiloy. Makasinggit ikaw sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Na satisfy ang imo kaugalingon nga nakakape ka, nakabulig ka pa sa imong ikayong lawas. DTX Coffee Mix sa Healthy Coffee. Nakakape ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto nyo creamy kag healthy coffee, mag pre-bio coffee. Pre-bio coffee, probiotics plus prebiotics with moringa oleifera con malunggay.
Amoy na nga healthy siya, kag creamy siya, kay may skim milk, kag may creamer. Pre-bio coffee. Para marikawan naton ang sakit sa tiyan, bloated sa tiyan, LBM. Mag-inom kita adlaw-adlaw sang Clinica Sporbiotics. Ay ang Clinica Sporbiotics ginaproteksyonan niya sining aton sining bilong at tiyan. Ginapa-active niyang aton sining digestive system. Bot siningon kung aktibong aton sining digestive system, ginakuha niya sining, ginatunaw niya. O ginatunaw niya, kag ginahimo niya nga ang mga healthy nga nakaunta, ginadistribute niya sa nanay tuhay nga parte sa aton sining lawas. That's why nga healthy kita. Kag ang mga higko, ginapagwa niya. So mangin regular ang aton sining nga pagpamuhin ha. Ang mga higko, mapagwa naton gilayon kung mag-Clinica Sporbiotics kita adlaw-adlaw. Maligo kita, gamit kita sa Clinica DTX Beauty Soap kay nagapamot, nagapaputi, nagapapresko sa atong sinimpamatyagan. On mag-Clinica DTX Beauty Soap kita adlaw-adlaw magpaligo ta, ti ang mga laway magagwapa. Kag magagwapo ka kung naka-Clinica DTX Beauty Soap ka, kay fresh na fresh. Ang imo sining pamatyag kag para ma-maintain naton ang freshness. Pagkatapos naton paligo, mag-roll on kita sa aton sining ilok. Mag-Clinica Deo Fresh, fresh na fresh. Nagapaputi kag nagapamot sa aton sining ilok ang Clinica Deo Fresh. Kag kung wala na gid si Manoy para nga magbato kag ayong aton sining sitwasyon. Why na si Manoy ti kundi mabato? Pero nablang hambal sa kilala ni Paul Diada ni ano niyang na siya nga dungan na kami nigwa sa kalibutan. Ako ya patayo ya sa iya huya-uya. Para nga hindi mag-uya-uya si Manoy. Mag-extend food supplement kita adlaw-adlaw. Kaya naghahatag ini siya sa dugang adrenaline, dugang kabaskog nga magtindog para mabaskog ang aton sining lawas. Kag gina-pa-circulate niya sa mayo ang aton sining dugo kay ti may ingrediente ni nga maka kag klabuwaska nga nagaayong ang circulation sa aton sining dugo, mag-extend food supplement. Tanan nga ini mga di kalidad nga mga produkto ni Dr. Amil Oy sang Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. I-order mo lang sa Shopee, sa Lazada, or sa TikTok. Idolong sa inyo mga puluyan. Available man sa mga product center ni Dr. Amil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. At diri sa aton sa Iloilo. Dira sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Nga may libreng consultation kag check-up sa buong adlaw. Available man dira sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center sa Costmart, Kalinog, Iloilo. Available man sa Klinika di Alternatibo Medicine and Wellness Center dira sa Orby Street, malapit sa Public Market sa Miagao, Iloilo. At diri sa Iloilo City, available man diri sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Ang lahat ng ilog sa dagat patungo, saan ang isipan at mararating mo? Kay ganda ng buhay sa mundo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng tali sa paa, imulat ng iyong mga mata. Why na kita time diri sa aton sining pagpangaragad sa 11 Mbps. Subong adlaw Lunes naman kita, Lunes ha. Balik kita boss. Same time diri sa K5 News FM Iloilo. Sa ngalan sa Damen and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka K5 Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo.
K5 News FM. Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan.